komunidade balun iha Kuluhun sosa bee hodi uza ba nesesidade uma laran. Durante semana ida ona, uma-kain 40 iha aldeia Karrega Tiru, suku Kuluhun, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, la asesu bee moos, tanba ne'e komunidade sosa de'it bee hodi bele uza ba nesesidade uma laran. No problema ne'e komunidade hato'o ona ba BTL, maibé to'o agora la iha resposta. Ba primeiru sei boot netik uitoan, mais ou menos 5 minutos ou 6 minutos la iha ona. Entaun, ninia impaktu ne'e saida? I durante ne'e mós ha'u hato'o ba xefe sira, liuliu iha ne'e, iha BTL ne'e, katak ha'u-nia bee ne'e nusá mak mais 5 minutos ou 6 minutos de'it maran. Keren di'ak ami bá haree, bá haree to'o agora. Mas haree mós hanesan de'it, nia rezultadu hanesan ne'e. Jadi, tanba ne'e mak ami ne'e, ha'u agora kada semana, kada ou 15 dias, 12 dias, ou 10 dias, ha'u tenke sosa bee. Ho bee ne'ebé maka ho nia presu 17 dólares, la sufisiente. Tanba bee BTL mai mak hanesan ohin ne'e. I ha'u justifika hela de'it, mai hato'o keixa hela de'it, maibé nia rezultadu nafatin. Rejistu tiha ona, i selu tiha bee, fulan-fulan selu hela bee, maibé bee la mai. I atan ami mós, kuandu ruma, ami sempre liga ida leitór ka, leitór, naroman lakohi simu. Razaun saida? Ami fó informasaun ba ita-boot sira, oinsá atu apoiu ita-boot sira para atu kontrolu didi'ak liután. Sira dadus iha leten, bee mai tiha, depois hotu tiha, iha ne'ebá aat, entaun ami dada fali husi mota laran, depois husi mota laran aat, ami dada fali husi leten, maibé bee la mai ida. Bee mai terakhir iha tanggal 24 ne'e. Depois to'o agora bee la mai ida. Ami hato'o keixa, sira mai haree tiha, maibé bee to'o agora seidauk mai ida, ami hola de'it. Durante ne'e ami sosa de'it bee. Sosa bee husi ne'ebé? Sosa bee husi kareta tangki sira lori bá mai, ami sosa. Tangki 25 dólar. Ya. Tanba agora kan selu ona to'o, ne'e ami hakarak ne'e halo bee mai stabil. Fulan ami selu hela ne'e. Depois ita selu, ita puas to'o bee mai, ita uza, depois ami bá selu. Fulan ami selu. Problema bee moos iha kapitál Dili ne'e la'ós akontese de'it iha aldeia Karrega Tiru, suku Kuluhun, maibé akontese mós iha suku sira seluk hanesan Manleuana, Metiaut no Bebonuk. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta atu halo konfirmasaun ho Diretór Operasionál no Manutensaun BTL EP, maibé la iha tempu tanba halo enkontru ho parte tékniku sira. Abraão Amaral, GMN.